So mae'n hyfryd cael bod nôl yma yn agor y gair a pregethu bore yma. Yn y tymor yma rhwng y Pasg a'r Pentecost, i ni'n edrych ar sawl testun gwahanol o'r Beibl dan y thema cyffredinol o bywyd newydd. Dyna yw'r thema cyffredinol sydd gobeithio'n clymu y gwahanol negeseuon yma dros yr wythnosau yma rhwng y Pasg a'r Pentecost. Neu fel i ni nawr yn adnabod yn Caersalem, rhwng y Pasg a Bedydd Gwion. A gobeithio fod yna sawl neges wahanol mynd i fod. Rhai negeseuon ynglyn â pwysigrwydd ffydd bersonol. Rhai negeseuon fydd falle mwy ynglyn â fod yn anogaeth i'r eglwys. Ac ambell neges ynglyn â sut mae teyrnas Dduw yn gosod rhyw wirionedd neu ryw her i gymdeithas yn gyffredinol ynglyn â beth yw ei fyw allan y bywyd newydd ym mhŵer, awdurdod a cariad at gyfodiad Iesu. Nawr wythnos diwetha nath Arwel edrych ar hanes o bennod 3 o Actau. Hanes lle mae'r cardotyn, i chi oedd yma, falle bod chi'n cofio'r cardotyn wrth borth y deml yn cael ei achau. A'r pwynt ola wnaethoch chi edrych arno wythnos diwetha oedd datganiad Pedr wrth y dyrfa oedd yn esbonio sut oedd hwn wedi digwydd. Oedd e wedi digwydd fel hyn, Actau 3:16. Iesu roddodd y nerth i'r dyn yma o'ch blaen chi cael ei achau. Enw Iesu. A'r ffaith ein bod ni'n credu ynddo sydd wedi wneud yn iach o flaen eich llygaid chi. So wnaethoch chi orffen wythnos diwetha gyda'r gwirionedd yma fod yna rym, bod yna nerth yn enw Iesu. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio yn dydy. So, maen nhw'n dweud fod yna bŵer bod yn enwau pobl yn y byd yn dydyn. Bod pobl yn taflu awdurdod o gwmpas y lle. Ond does dim un awdurdod mwy nag enw Iesu. A mae hwnna mynd i fod yn thema da ni'n mynd i barhau i edrych arno wythnos yma. Bod yna bŵer yn enw Iesu. Ar y diwrnod yna yn Jerusalem, nath y reality newydd yma dorri trwyddo. Sef fod atgyfodiad Iesu Grist yn gyhoeddiad fod teyrnas nefoedd wedi dechrau torri trwyddo. A mae yna rhyw paradox fan yna yn beth da ni'n credu fel Cristnogion, does? Da ni'n credu fod yna obaith i ddod, ydan. Ond oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi, da ni hefyd yn credu bod y deyrnas eisoes yn torri trwyddo. A dyna beth a welwyd wrth borth y deml yn Jerusalem. A dyna beth i ni mynd i fod yn dystio yn iddo fo mewn chydig wythnosau pan bydd Gwion yn cael ei fedyddio. Mae'n arwyddion yn does fod yna deyrnas wahanol yn torri trwyddo mewn i'r byd blinedig yma. So, da ni'n mynd i gario ymlaen ar hyd y trywydd yma wythnos yma. A mae'r darlleniad yn dod o'r bennod sy'n dilyn, Actau pennod 4 adnodau 5 ymlaen. Y diwrnod wedyn, dyma'r cyngor, sef yr arweinwyr a'r henuriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith, yn cyfarfod yn Jerusalem. Roedd Annas yr archoffeiriad yno, hefyd Caiaffas, Ioan, Alexander ac aelodau eraill o deulu'r archoffeiriad. Dyma nhw'n galw Pedr ac Ioan i ymddangos o'i blaen a dechrau ei holi. Pa bŵer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ei ddefnyddio i wneud hyn? Dyma Pedr wedi lenwi ar ysbryd glân yn ei hateb, arweinwyr a henuriaid y genedl. Ydyn ni'n cael ein galw i gyfri yma heddiw am wneud tro da i ddyn oedd y methu cerdded? Os ydych chi eisiau gwybod sut cafodd y dyn ei achau, dweda i wrthoch chi. Dwi am i bobl Israel i gyd wybod, enw Iesu y Meseia o Nazareth, sydd wedi achau'r dyn yma, sy'n sefyll o'ch blaen chi. Yr Iesu wnaethoch chi ei groeshoelio, ond daeth Duw ag e nôl yn fyw. Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r garreg a wrthodwyd gynnwch chi'r adeiladwyr,
wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Amen. Dwy eiliad. Wel, ym penodau cyntaf llyfr Actau, ni'n clywed Pedr, Ioan a'r apostolion, basically nhw gyd, yn cyhoeddi y newyddion da am farwolaeth atgyfodiad Iesu. Ac ni'n gweld fod y newyddion da yma yn newyddion da i bawb. Doedd e ddim yn newyddion da jyst i bobl arbennig mewn lle arbennig, oedd e newyddion da i bawb hobman. Ac ni'n gweld yn y penodau gyreagol yn Actau fod yna rym i hwn. Wythnos diwethaf ydych chi weld fod yna iachad wedi digwydd lle. Mewn rhannau eraill o penodau cyntaf Actau, ni'n gweld fod yna miloedd o bobl yn ymateb i'r newyddion da. Ac hefyd ni'n gweld rhyw fath o cymuned counter-cultural newydd yn cael ei greu, sef dechreuadau yr eglwys Gristnogol. Ac ni'n gweld bod atgyfodiad Iesu yn wneud gwahaniaeth real yn bywyd pobl mewn cymuned ac yn dechrau digwydd trwy y byd i gyd. Ac ni'n gweld hefyd fod y newyddion da yma, fod yna groeso i'r newyddion da yma. Mi oedd yna, beth yw'r gair? Mi oedd pobl yn hungry amdano fe. Mi oedd pobl yn llwglyd. Na, dyw hwnna ddim yn defnydd da. Chi'n gwybod beth fi'n golygu? Syched. Oedden nhw'n awchu. Na ni, gret. Da ni'n llunio'r fregaeth yma gyda'n gilydd bore yma. Oedd pobl yn sychedu amdano fe. Oedden nhw'n awchu amdano fe. Oherwydd, oedden nhw wedi byw dan deyrnas wahanol. Oedden nhw wedi byw dan orthrwm y Rhufeiniaid. Ac oedden nhw'n sychedu, oedden nhw'n dyheu, na, gair arall, oedden nhw'n dyheu am rhywbeth gwell, rhywbeth oedd yn rhoi bywyd, rhywbeth oedd yn rhoi urddas iddyn nhw. Oedd teyrnas Dduw gerllaw. Ond bod e newyddion da, bod e newyddion oedd pobl gyffredin Jerusalem methu cael digon ohono fe, yn fuan iawn fan hyn, yn Actau pennod 4, ni'n gweld fod yr apostolion yn wynebu gwrthwynebiad. Ni'n gweld fod pobl yn fuan iawn yn trio stopio y newyddion da yma rhag cael ei rannu a lledu. A pwy fydde yn gwrthwynebu'r math yma o neges? Wel, yn syml iawn, yr awdurdodau. Os oedd gyda chi apostolion yn pregethu fod teyrnas Dduw gerllaw a bod pobl gyffredin Jerusalem i gyd yn tyrru ato fe, wel os byddech chi, chybod, yn in charge o'r deyrnas fel ag yr oedd hi, wel, chybod, byddech chi'n dechrau poeni, byddech chi? Byddech chi'n dechrau poeni bod chi'n colli dylanwad, yn dechrau colli pŵer, yn dechrau colli rheolaeth dros y sefyllfa. Felly, mi oedd yna cynics wedi codi yn fuan iawn. Mi oedd yna bobl yn codi gwrthwynebiad i'r newyddion da yma. Pobl oedd ynghlwm ar drefn Rufeinig, gweision y Cesar. Ac yn benodol yn yr hanes i gyda ni heddiw, mi oedd yr awdurdodau crefyddol Iddewig yn gwrthwynebu hefyd. Nawr mae'n teimlo'n rhyfedd yn dydy. Ond mae e'n wir ym mhob oes, sef bod y gwrthwynebiad yn aml iawn i waith Duw ydy nid yn gymaint y byd, ond pobl crefyddol. Y sefydliad crefyddol. A mae hwnna yn rhywbeth heriol iawn, yn dydy. Mae'n rhywbeth da ni falle'n gweld yn yn hoes ni, ond mae yna ers dechreuadau'r Eglwys Gristnogol, sef bod y sefydliad crefyddol, byddech chi'n disgwyl, bydde'n gefnogol i waith newydd gan Dduw. Ond mewn gwirionedd, nhw yw'r cynics mwyaf.
Ac am y rheswm fi newydd dweud, oherwydd nhw'n poeni bydden nhw'n colli dylanwad. Bydden nhw'n colli eu control nhw dros bobl. Achos wrth i Pedr a'r apostolion brygethu fod yr hen drefn yn pasio a fod teyrnas newydd yn dod i mewn, oedd y gyfystyr a bod yr pobl oedd mewn pŵer fel oedd hi yn cochi grym. Bod yr hyn oedd ganddyn nhw oedd yn werthfawr nawr yn ddiwerth. A bod nhw i bob pwrpas yn wynebu ymddeoliad. Nawr mae'n had i fel mae Owain yn gwybod newydd ymddeol. A mae'n ffynnu, mae dad y pythefnos diwetha. Mae o, jyst yn potran rownd yr ar, ddim cweith yn siŵr beth mae'n neud, ti'n gwybod? Ac mae rhywun yn gallu dychmygu'r awdurdodau crefyddol yma, jyst yn wynebu, tybod, beth sy'n o'i blaen nhw. Maen nhw'n gweld yr holl bŵer oedd gyda nhw yn llifo i ffwrdd, wrth weld pobl yn cael ei denu at deyrnas well, oedd yn rhoi urddas a pwrpas a iechad i fyd blinedig. Nawr mae hwn i gyd yn gofyn cwestiynau diddorol yn dydy ynglyn a sut mae'n cenhadaeth ni fel pobl y deyrnas heddiw yn sefyll fel her i deyrnasoedd y byd yn ein dydd ni. Yn bod ni yn gywir iawn yn pwysleisio ffydd bersonol, a fyddwn ni yn edrych ar hwnna yn ystod y gyfres yma. Yn llyfr yr Actau fan hyn, i ni'n gweld bod yr efengyl Gristnogol yn effeithio pobl ar ddau lefel yn dydyn. Dyn ni yn gweld yr effaith personol wrth i bobl gael ei iachau ac wrth i bobl dod i gredu. Ond dyn ni wedyn yn gweld sut mae hwnna wedyn yn chwyldroi cymdeithas hefyd. Ac a mae hwnna'n gofyn cwestiynau ynglyn a sut dyn ni heddiw fel pobl Iesu Grist yn yr gymdeithas ôl Gristnogol yma dyn ni'n byw ynddi, hefyd yn gallu bod yn halen a goleuni, a hefyd yn gallu chwyldroi cymdeithas. Ac wrth feddwl am y cwestiwn yma, nes i ar draws y dyfyniad yma gan Rowan Williams, nes i roed ar Facebook chydig ddwrnodau nôl, ac o'n i'n meddwl bod e'n ddiddorol. A dyma'r dyfyniad. It's such a cliché when people say that socialism in Wales owes more to Methodism than Marxism. And yet, there is something in that. Ac y reswm o'n i'n rhannu'r dyfyniad yma bore yma ydy just dangos, Methodism, eglwysi. Pobl oedd yn caru Iesu. Mae pobl oedd wedi, be mae Rowan Williams yn dweud yw, bod pobl oedd yn caru Iesu wedi newid Cymru mwy na Marxism ac unrhyw ism arall. Y pwynt ydy, y pŵer mwyaf trawsffurfiannol da ni wedi gweld yng Nghymru yn y gorffennol ydy pobl oedd yn caru Iesu Grist ac oherwydd hynny yn caru eu cymuned. A bod newid wedi dod allan o hynna. Bod pobl wedi cael ei urddas. Bod pobl wedi cael cyfiawnder a hawliau ac yn y blaen. Ac i ni'n gweld y beth yn digwydd mewn sawl maes yn ein dydd ni heddiw. Un o'r pethau sydd wedi bod ar y newyddion dros y misoedd diwetha ydy'r cynllun i fynd â ceiswyr lloches i Rwanda. Ac ymhlith y bobl sydd wedi bod mwyaf beirniadol o'r cynllun yma ydy archesgob Caergaint, just yn Welby. Nawr, allwn ni gael gwahanol farn ynglyn â gwahanol bethau mae just yn Welby yn sefyll drosto neu ddim yn sefyll drosto, beth bynnag. Ond ar yr isiw yma, mae wedi sefyll fyny dros be mae'r Beibl yn dweud. A mae gwleidyddion yn dweud fel, mae eisiau ti gadw dy big allan o wleidyddiaeth. Dyna'r ceiddiad mae wedi cael. Ond dyw e ddim di really bod yn siarad am wleidyddiaeth. Mae jyst yn esbonio be mae'r Beibl yn dweud. Ac os yw hwnna gyda implications gwleidyddol, wel, byd a fo am hynny. Hynny yw, y pwynt dwi'n trio wneud ydy, pa mae'r eglwys yn byw allan gwerthoedd teyrnas Dduw, fyddwn ni'n gweld weithiau falle bod e'n dod â ni mewn i clash gyda teyrnasoedd y byd yma. Dyna wnaethon ni weld yn Actau 4, pan oedd Pedr
a Ioan yn chwildroi cymdeithas yn enw Crist, dathen nhw mewn I clash gyda awdurdodau Jerusalem ar y pryd. Ac os fyddwn ni yn sefyll fyny dros yr hyn sy'n wir, os fyddwn ni yn byw allan teyrnas Dduw mewn ffordd radical, falle y gwelwn ni sefyllfa le, fyddwn ni hefyd yn wynebu synigiaeth, yn wynebu gwrthwynebiad hyd yn oed. Ond anyway, nôl at Actau 4. Dach chi ddim yma I gael speech am Rwanda, na dach. Nawr sylwch ar adnod 7 yn benodol. Mae'r awdurdodau yn gofyn I Pedr, pa bŵer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ei ddefnyddio I wneud hyn? Nawr beth sy'n digwydd fan hyn yw fod yr awdurdodau yn dangos I cardiau mewn gwirionedd. Mae'n dangos iddyn nhw. Mae'n swndio'n gwestiwn diniwed yn dydy. Fel bod nhw eisiau gwybod, pa awdurdod fan hyn? Ond dwi'n meddwl mae cwestiwn hollol sinigaidd sydd fan hyn. Yn y bôn, chyfod weithiau pan mae rhywun yn gofyn cwestiwn I chi, ond go iawn mae fy'n statement, chyfod. Neu dyna sydd fan hyn. Dyn nhw ddim rili eisiau clywed ateb Pedr. Be maen nhw'n dweud yw, ni sy'n awdurdod fan hyn, a beth wyt ti'n neud yn meiddio herio yn awdurdod ni, yn enw dy so-called Iesu. A mae'n ddiddorol yn dydy, dros y blynyddoedd bod awdurdodau gan gynnwys awdurdodau crefyddol, a da ni'n gweld o fan hyn yn Actau 4, yn ddefnyddio awdurdod mwyn trio rheoli pobl, mwyn trio manipuleiddio pobl, ac yn aml, hyd yn oed camdrin pobl. A mae yna broblem yn does mewn cymdeithas yn gyffredinol dyddiau yma. A mae'r broblem yna wedi dod mewn i'r eglwys hefyd, sef argyfwng awdurdod. Sef fod pobl yn hytrach na defnyddio awdurdod I warchod a meithrin ac annog pobl, bod awdurdod yn cael ei ddefnyddio I reoli pobl, I manipuleiddio pobl, I gamdrin pobl. Mae yna sawl enghraifft allech chi feddwl amdano ynglyn â sut mae arweinwyr eglwysig, rhai hwnnw wedi bod yn dylanwad mawr arna I am gyfnodau, wedi camddefnyddio I awdurdod I reoli pobl yn hytrach na rhyddhau a bendithio pobl. A ni'n gweld yr awdurdodau Iddewig, crefyddol Iddewig fan hyn, yn gwneud hyn efo Pedr fan hyn. Yn enw pwy wnaethoch chi wneud hyn? Neu fel o'n nhw mwy na theb yn golygu, pwy nath dwi ddim yn cofio roi hawl I ti wneud hyn? Ond y pwynt yw, oedd Pedr a'r apostolion, o'n nhw ddim angen hawl yr awdurdodau crefyddol. Oherwydd oedd I awdurdod nhw ddim yn dod gan unrhyw awdurdod bydol. Ond oedd I awdurdod nhw'n dod o enw a dan awdurdod nefol Iesu. Oedd I awdurdod nhw'n dod o rhywle arall. Oedd I awdurdod nhw yn dod o'r ffaith bod nhw'n gweinidogeithi rhywbeth o waith Duw. Oedden nhw'n moddion oedden nhw I bobl profi cariad a daioni ag atgyfodiad Duw. Yn yw, nid I awdurdod nhw oedd e. Oedd yr awdurdod yn dod I rhywle arall. Yr unig beth oedden nhw'n gwneud oedd rhannu y newyddion yma. Nawr dwi wedi rhannu'r stori yma o'r blaen sawl gwaith dwi'n siŵr, ond dwi'n cofio stori am ficer o ganolbarth Cymru unwaith, bydd rhai ohonoch chi'n gwybod pwy ydy o. A mae'n debyg oedd na drafodaeth yn yr eglwys yng Nghymru unwaith, ynglyn â'r ddefod o ordeinio offeriadon. Ac oedd yr eglwys yng Nghymru, mae'n debyg ar y pryd, yn trafod a oedd angen i'r esgob fod yn bresennol bob tro oedd rhywun yn cael ei ordeinio.
Wedyn oedd yna drafodaeth, a pan ddath e'n dro yr vicar yma o Ganolbarth Cymru i siarad, nath e codi ar ei drad, mae'n debyg, a dweud, I was ordained by the Holy Spirit, the bishop just happened to be there. Ac, a mae hwnna'n ffordd ddoniol o ddweud rhywbeth profound yn dydy. Hynny yw, peidiwch cael fi'n wrong, tybod. Dwi'n credu mewn trefn eglwysig a mae'r hwnna i gyd yn rhan o accountability ac yn y blaen. Ond mae awdurdod yn gwaith ni fel Cristnogion a eglwys, dyw e ddim yn dod yn rhyw awdurdod bydol. Mae e'n dod o'r ffaith bod ni mewn cymuned gyda Iesu Grist sydd yn rhoi bywyd. A mae pob Cristion ar rywydd wedi cael ei ordeinio i rannu y newyddion daionus, iachusol yna gyda pawb ni'n cyfarfod. A dyna pam bod y syniad Cristnogol o awdurdod, a dyma pam o'n i wedi rhoi awdurdod wyneb yn waered fel teitl i'r bregaeth. Mae'r syniad Cristnogol o awdurdod mor wahanol i syniad y byd o awdurdod. Achos yn nheyrnas Dduw, dyw awdurdod ddim yn rhywbeth sy'n gorfodi ei hun. Mae awdurdod yn nheyrnas Dduw yn rhywbeth sy'n llifo allan o berson a cymeriad Iesu Grist. A beth i ni'n gwybod am berson a cymeriad Iesu Grist? Wel, ni'n gwybod bod e wedi dod i wasanaethu ac nid i gael ei wasanaethu. A ni'n gwybod yn economi teyrnas Dduw bod awdurdod, mae e'n rhywbeth sy'n codi naturiol. Mae e'n codi allan o gymdeithas yn gyntaf gyda Duw ei hun, ond hefyd mewn cymdeithas gyda'n gilydd. Mae'n blodeuo wrth i ni nid gorfodi yn awdurdod, ond wrth i ni garu. Mae'n awdurdod sy'n dod allan o gariad. A mae mor wahanol yn dydy syniad y byd o be ydy awdurdod. Achos yn y byd, dwi'n tueddu feddwl mae pobl ansicr sy'n trio gorfodi awdurdod yn y byd, neu mewn geiriau eraill, bullies sy'n trio defnyddio awdurdod yn y byd. A falle bod rhywun yma bore yma, i ddweud y gwir, dwi'n siŵr bod ni gyd i ryw raddau wedi profi diwylliant o awdurdod toxic. Falle bod chi wedi profi fe yn eich lle gwaith. Falle trwy ddagre bod chi wedi profi fe yn eich teulu eich hun. Neu falle bod chi hyd yn oed wedi profi fe o fewn yr eglwys. Ac am hynna, mae gyda ni fel Cristnogion le i edifarhau. Ond y newyddion da yw fod teyrnas Dduw yn cynnig ffordd wahanol o ddeall awdurdod. Mae gwir awdurdod yn awdurdod sy'n cael ei ymarfer i annog pobl, i ddiogelu pobl, i godi pobl. Yn hytrach na bod yn awdurdod sy'n feirniadol ac yn rheoli pobl. Mae gwir awdurdod cariad, yn digwydd oherwydd bod Crist wedi atgyfodi. Mae'n awdurdod sy'n ennill trwy gariad. A dwi'n meddwl bod hwnna yn newyddion da i'r byd heddiw. Mae yna gymaint o... Mae awdurdod yn syniad sydd wedi cael ei twistio gymaint mewn byd heddiw. Mae yna gymaint o argyfyngau mewn cymdeithas heddiw yn gallu cael ei deillio nôl i argyfwng awdurdod, yn dydy. Mae rhywun yn meddwl fel scandal y swyddfa bost, argyfwng gwleidyddol, a hyd yn oed argyfyngau fel ni'n deud yn yr eglwys. Mae nhw gyd yn gallu cael ei dod nôl i awdurdod wedi cael ei gamddefnyddio a'i twistio. Ond yn nheyrnas Dduw, mae awdurdod yn rhywbeth gwahanol. Mae'n rhywbeth ben i waered i syniadau yr byd yma. Nawr mae'r rhan sydd gyda ni bore yma yn gorffen gyda adnod 12. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman yn gallu achub pobl, neu o'r hen gyfieithiad, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. O blegyd nid oes enw arall dan y nef wedi roedd yn olrhyw, y mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Nawr i'r meddwl modern, mae hwn i weld yn
claim exclusif iawn. Da ni'n byw mewn oes pluralaidd yn dydyn, lle da ni'n byw yn oes, this is my truth, tell me yours. Ond mae'r adrodd yma'n dweud, wel, nid oes enw arall, Iesu Grist ydy'r unig ffordd i gael yn hachub, i gael iechydwriaeth, i gael yn iachau yn llawn ar bob lefel. Ac ar rywydd, ydy, mae yn exclusive claim, mae Iesu yw'r unig ffordd. Ond sylwch claim yn pwy yw e. Mae e'n claim yn Iesu. Y Duw sydd wedi dod yn ostyngedig. Y Duw alle fod wedi curo i elynion i gyd, ond sydd wedi dewis marw dros i elynion. Felly, bod e'n exclusive claim, dyw e ddim yn un awdurdodol sy'n stampio a gorfodi hun ac yn, bwlio i hun o gwmpas. Ond mae e'n exclusive claim mewn Duw gostynedig, mewn Duw cariad, mewn Duw ddath i wasanaethu yn hytrach na cael i wasanaethu. Ac felly mewn gostyneiddrwydd, mae yna wahoddiad i bob un ohono ni bore yma, roed yn ffydd am y tro cyntaf neu falle o'r newydd yn yr Iesu yma sydd yn ein caru ni. Os ydych chi bore yma wedi blino byw dan awdurdodau'r byd yma. Dwi ddim eisiau dechrau rhyw chwildro fan hyn bore yma, ond chi'n deall beth fi'n meddwl. Os ydych chi wedi blino byw dan awdurdod toxic, a falle bod hwnna wedi eich pwyso chi lawr, falle fel ni'n dweud yn eich lle gwaith, neu bod sefyllfa bersonol anodd wedi ychwynebu chi yn ddiweddar. Ond mae yna wahoddiad i chi gamu allan o'r lle yna a rhoid eich hun dan awdurdod Iesu. Iesu sy'n addo bod yr iau mynd i fod yn ysgafn. Bod mynd i gymryd y baich. Mae awdurdod Iesu'n awdurdod sy'n mynd i'ch diogelu chi a mynd i'ch codi chi. A mae yna wahoddiad i bawb drwy ffydd gamu mewn i'r deyrnas yna. Gen i blygu pen mewn gweddi cyn i'r band ddod fyny. Wel, o Dduw Dad, da ni'n diolch am y dewrder nath Pedr a'r apostolion ffeindio, o Dduw Dad, i siarad am dy enw a dy awdurdod di, pan oedd awdurdodau'r byd yn trio roi stop ar y newyddion da. O Dduw Dad, pan da ni'n ffeindio'n hunain o Dduw Dad yn cael yn tynnu lawr, yn cael yn brifo gan awdurdod toxic yn y byd heddiw. Gwarchod ni o Dduw Dad, gwarchod ni rhag bod yn complicit yn hynna, gwarchod ni rhag cael yn brifo gan hynna. Atgoffa ni o Dduw Dad, fod ti yn paratoi lle i ni mewn teyrnas well, le mae yna awdurdod sydd wedi selio nid ar reoli pobl, ond ar ryddhau pobl. Le mae yna awdurdod sydd ddim yn bwlio neb mewn i ddim byd, ond awdurdod sy'n caru pobl i ryddid bendigedig. Felly, o Dduw Dad, anfon dy ysbryd glân o Dduw Dad, i ni, dy eglwys di, buro'n hunain, a taflu allan holl syniadau'r byd ynglyn â awdurdod. A byw fel cymuned countercultural sy'n dangos ffordd wahanol a sy'n neud i bobl holi am y gobaith sydd ynddo ni a bod ni'n cael cyfle i ddweud am ffordd Iesu. O Dduw Dad, tyfa hynna yn bywyd pob un ohono ni wrthos yma. Amen.